Масала, хьуна карор бу хьуна таханлерчу дийнахь керста нах а, таханлерчу дийнахь мунафикъ нах а, шарӀ тхуна деза, делахь цкъачунна хьалхе ду демократи дӀахӀотто еза, юха керста наха вай къобалдийр дац, хӀара важа иза, тӀаьхьа юханехь кхуьнан эр ду, дӀахӀоттор ду вай. Цхьа уьш лебина бохург санна цхьа хӀума. Амма иза до элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрик наха дина долу къамел ду. Цара муха аьлла: «وقالوا إن نتبع الهدى نتخطف من أرضنا», боху цара. Цара элира боху, цу мушрик наха элира боху Маккахь болу: «Нагахь санна тхо хьуна тӀехь хӀиттахь, вайн гонахьа болу и мушрик нах барий кхидӀа шахьаршкахь болу. Цара вайн тӀе а леташ, вай дойур ма ду, вай къобалдийр ма дац цара», элира боху. ТӀаккха Дала боху: «أولم نمكن لهم حرما يجبى إليه الثمرات من كل شيء». Вай ша лар еш яц и Макка, боху Дала. Ша массо а агӀор рицкъ чу доуьйтуш кхобуш бац уьш, боху Дала. Шу кхеран кхоьру, аш шега ийман диллича, ша шуна гӀо дийр ма ду, боху Дала. Да иза, масала, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлча Байтул-Макъдисе чу гӀо, цара хӀун элира: «اذهب أنت وربك فقاتلا إنا فيها جبارين». Цу Байтул-Макъдисехь цхьа онда догӀмаш долуш нах хилла. Ткъа Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шу Дала боху, цу Байтул-Макъдисе чу гӀо, Филистина, шу чу дахча, и Дала шуна схьалур бу боху и мохк, шуна хало йоцуш аьлча. Уьш цу чохь мел бу, «لن ندخل فيها», шаьш цу чу гӀур дац, уьш арабевлча, «فإنا داخلون», тӀаккха шаьш чу гӀур ду аьлла. ТӀаккха и меттахь Дала царна таӀзар деш, 40 шарахь лелийтина уьш эрна арахьа, кхин меттиг ца луш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна ахь Дала бохург дина, ахьа хьайн неӀ, нийса неӀ хьалаьцна хьо дӀа ца воьди, керста наха бохург дина, хьо Дала и жуьгтий санна тилош лелуьйту хьо. СагӀи дакъа а хилла, таханлерчу дийнахь вайна хилларг ду иза. Иза мунафикъийн сифат ду иза, и АллахӀна тӀе ца берзар, АллахӀан шарӀ дӀа ца хӀоттадар, АллахӀан хьукам ца дезар а, шайн хьекъалца ойланаш яр, керста наха вай къобалдийр даций, тӀаккха дуьххьара цкъа хӀара хӀотто деза, юханехь важа хӀоттор дай бохуш, и шарӀ дӀатеттар. Иза бусалба динехь дац, я элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀ бац иза. Цундела Дала боху: «في قلوبهم مرض», церан дегнашкахь шеко ю, «شك ونفاق فهو يمرض قلوبهم أي يضعفها». Церан дегнашкахь шеко ю, мунапикъалла ду. Эцу шеконо, эцу мунапикъалло церан дегнаш эшадо, керстаналла чуьра ара а ца долуьйту царна.